touleka, piblik morisien avek bann intelektiel dan Moris, zot pa inbesil pou trouv laverite. Kifer enn an de sela, lanket inisial inn koumanse e inn fini enn timing pou atann. E mintnan, zot amenn mwa lakour pou zot fer sa vinn dan laktialite. Pou mwa, li kler, sa timing la, li explikatif. Vedir li explik kler ki zot pe kasiet kiksoz esansiel ki dan laktialite. Alor, se enn insilt a lintelizans imin pou aksepte enn sel mia dan eskrokri, alor ki li enn gran donater. Toulezour li fer donasion. E li pa get kouler pou li fer donasion. Donk, zot inn les servi mo personalite pou zot kasiet gran evennman ki ena dan Moris, gro eskrokri ki finn ena o non de lapopilasion, e zot pe oule gagn scapegoat. Pa fer nanye, pou lemoman, nou parey toultan nou ti persevere dan lapasians, nou pou pran pasians ankor, e rezilta final ki kont. Zot pou trouve ki nou ti ena rezon e finn servi nou. Enn vandeta politik, on va dire? Biensir, tou dimoun kone ki ena dan laktialite aktielman. Tou dimoun kone ki kantite som larzan lor non piblik inn finn eskroke. Be enn sel mia ki li vinn fer ladan, alor ki enn an de sela, zot ti deza inisie lanket. E pa ti trouv nanye. Se mintnan ki pou al trouv ena eskrokri, li pa vre. Ou klam ou inosans dan sa zafer la? Definitivman, ek lapolis osi, nou dir, mem ek lakour osi, nou pou amenn bann evidans pou montre ki nou pena nanye a fer avek dan sa zafer la. Se enn montaz.